Halo guys, kali ini saya mau pasang harddisk caddy. Bagi yang belum tahu apa itu harddisk caddy itu fungsinya untuk menggantikan CD atau DVD-ROM yang ada di laptop kita, kemudian nanti bisa diganti menjadi harddisk ya. Oke, langsung saja kita coba. Jadi harddisk caddy ini ada dua ukuran, yang satu sekitar 9 mili dan yang saya beli ukurannya 12,7 mili. Jadi kalau kalian mau beli, pastikan ukurannya sesuai dengan CD atau DVD-ROM laptop kalian. Ini kelengkapannya ada harddisk caddy-nya dan ada baut dan obeng juga ya. Dan ini sepertinya koper caddy-nya. Oke, kita coba langsung pasang di laptop Lenovo ThinkPad. Untuk ThinkPad sendiri tergolong mudah untuk membongkar DVD-ROM-nya karena cukup membuka satu buah baut yang ada di bawah bodi laptopnya. DVD-ROM-nya ini dia, DVD-ROM-nya. Bentuknya mirip seperti harddisk caddy karena memang harddisk ini nanti akan disesuaikan atau diadaptasikan ke dalam ruang DVD, space DVD-ROM-nya ya. Ini akan saya pasang sebuah SSD solid state drive dari Kingston HyperX 240 GB. Di saat akan dipasang ke harddisk caddy-nya, pastikan posisi pin SSD sudah benar. Untuk bautnya ini fungsinya untuk mengunci harddisknya supaya tidak goyang. Ada 4 buah baut. Di sini akan saya pasang cukup 3 buah saja karena yang satunya lagi lubangnya masih tertutup segel di SSD-nya. Oke, sudah terpasang 3 buah baut. Sudah cukup untuk mengunci harddisk, 3 buah baut juga. Harddisk atau SSD ya. Oh iya, jangan lupa bracket atau dudukan caddy dari DVD-ROM-nya kita pindah dulu supaya bisa terpasang di bodi laptopnya.
ini kita pindah ke sini ya. Hati-hati, bautnya kecil sekali. Takut hilang. Untuk koper caddy-nya yang dari DVD room bawaan laptopnya bisa kita pindahkan ya. Cukup tekan saja sampai bunyi klik. Oke, bracketnya sudah terpasang. Kita masukkan dalam space DVD room di laptop. Pasang lagi baut bracketnya. Oke, jadi pemasangan harddisk caddy cukup begitu saja. Sudah nampak seperti DVD room, tapi di dalamnya sudah SSD. Jadi kalian bisa gunakan untuk storage tambahannya.